Tuizan caan ah zan nga te lawng si a mal zet, cipciar zet tla in ziang hmuahhmuah hi kan sim thluh man lo ding. Amah lawngte cu thinlung ah beiseinak nei in kan thinlung sangka kan ong aw a si ah hin cun kan innsungsang hrangah ṭhathnemnak ziang maw te tal cu a um tengteng ko ding tiah ruahsannak ka nei. Culen Khristian innsang nun ti a si le vete hin Khristian innsang cu ziang ha a si ti lam kha simfiangnak tampi ka rung lut nawn lo ding. Hi Khristian innsang cu Pathian a zum ih Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu tiah a cohlang ih a pom ih Jesuh ih zirhnak thlun ih ṭhitumnak in maw a si lo len thisen zomnak fanau le thaw in innluanglu pakhat hnuai ah nung tlang ih tikcu caan nun hlawm aw ih a khuasami kha Khristian innsang cu kan si mei ih thuk takin khalam kha ka va lut lo ding ih cu Khristian innsungsang cu ziangtluk a thupi timi kha tuizan ah hin kan zohkhawm dingmi si. Le cumi hlante ah Khristian innsang ti nan thinlung ih a rung lan le vete in ziang si nan mitthlam ah cuangmi um maw? Thu tla kan sut aw phah ding ih nuam tein ti caan kan hmang phah ding ih tuizan ah kan zir ṭheh man lo deuh pang a si khal len himi hi inn ah nanmah tein nan rak pehzom thei, study tla nan rak tuah pek thei ih nusangte, Khristian innsang ti le vete in na mitthlam ah thil pakhat khat langmi um maw? Ziang vek ha si na zum? Kan sungte, Pathian kan biakkhawmnak kan sungkho, zalam maw? Aw, aw. Mitthlam ah sungkua ih Pathian biak thangṭhatnak hla sak khawm maw ti vek rong lang. Lungawi um e. Lo sut phah phah hai ding ti khan kha nu ṭial tete. Khristian innsang ti kan topic kan thupi na thinlung rong lang le ve ten ziang si na mitthlam ah rong lang. Ti naw ṭei ṭei ti vek maw? Maw? A si lo le khon i va nawn maw ziang vek ha rong lang. Aw, unau zum lotu pawl a rong lang ve thung, tio. Aw, ok. Cuvek lam kha tio. Tuiṭum ah hin tel ve ngah sela, ngai ve ngah sela. Nukil tete. Sungkim te, sungkhawmnak neih ti vek. Rual zate chin te. Aw, sungkhawm neih. Curuangah kan thinlung mitthlam ah Khristian innsang kan ti le ve ten suaimi cu ziangmaw zat cu kan nei ko ti. Ruangah Khristian innsang ti hi kan ṭhi aw ih kan nei aw ih um sawhsawh men hi rak si lo. Ruangah tuizan ah sim ka duhmi cu kan san hi a tlan cak tuk lawmmam. Si ko lo sawm. San hi a thleng aw cak tuk lawmmam. Kan nauhak lai le tuisan hmanh ah hin innsungsang kan nun tuk khuasak dan hi a dang tuk lawmmam. Asinain a danglam dah lo kumkhua a hmun dingmi cu ziang si? Bible Pathian ṭongkam hi si. Curuangah mi pakhat kan nei aw ih kan duhduh in kan ei kan in ih kan um men ti kha Khristian innsang nun a si lo. Khristian innsang nun timi cu Bible Pathian thu in Pathian a zumtu innsungsang cu ziangti vekin an nung ding, ziangti vekin an tlangleng ding timi Bible ih in zirhmi par ih ṭhum aw ih cuti vek ih nung kha Khristian innsang a relnak si. Curuangah kan von zoh khawm ding ih tuizan ah hin phun hnih in ih minung lam ruah dan ah hin cun innsungsang nuam kan tah dan hi a phunphun um ding. Hrekkhat cun ram ṭha thlaisang si kan ti tu Malaysia tla kan duh thluh cio si ko lo sawm. USA va thleng sela, ram ṭha sawn va thleng sela, a tlangpi thun kan timi cu sum le pai tla sinpi deuh ding maw, nuntuk khuasaknak tla sinpi deuh ding ti kha si. Cumi lakah Facebook san ah kan um ih, online san ah kan um ih, tuisan ih kan hmuh ṭheumi cu hrekkhat cun, USA ah kum 10 ka um thlang, Australia ah kum cuzat ka um thlang. Asinain USA a nomnak ka tep lo. Mi hrekkhat cun, na um rei, na um rei ding ih nuam na ti ve mei ding in ti nain USA, Australia a nomnak hi ka thei hran lo a titu tla minung tampi an um. Cumi lakah an von timi cu, khuitawk hmun ih kan um khal le sungkim tein biakinn kan thlen thei, Pathian kan thangṭhat ih Pathian thu sungah sungkim te kan umnak hmun kha a nuam bik a titu khal an um. Nauhak pawl kha cu tikhan kan rak zoh phah ding i, cule tuiṭum kha crusade ti cu hming a pu nain crusade ciah ngai khal khi si lo. Ngaiten ti le cu innsang thu la lam a si tikah training phun deuh hi si a ngaingai ten ti le cu. Ruangah thlarau lam thazaang von ngah ciamconak ding tla hi a mal deuh men thei. Mah lawngte cu a thupi tukmi innsungsang a si i ruangah cu innsungsang kha a hlawhsam a si le khon cun kawhhran a hlawhsam cih hngal a si. Cu innsungsang a nuam lo a si le khon cun khawtlang khal a nuam thei lo a si. Curuangah ziang hmuahhmuah a hrambunnak kha Khristian innsungsang a si le kan innsungsang a si ruangah kan von zoh khawm ding. Kan Bible sungah hin hiti in kan von lut phah vivo ding i Luk bung 11 cang 28 te hi devotion vekin von lut ta duak sehla. Culen kan caan kha nazi 10 cu lan lo dingin ti i kan zuam ding i nanmah lam tla nahak thawn kan si i si a rei luar tuk tla kha caan kha ron lak lo ka tum ding i kan Bible kan kau a si le Luk bung 11 cang 28nak kan kau tlang pei. Bible keng kan um hai maw? Aw, si. Bible kan ken thei le kan keng kei lo le kan a remcang lo kan um sika kan phone tla kan zoh thei thotho i ti cang thei tawkin nan thinlung sangka nan on zet a ṭul ding tin ka ruat. Cu lo i lu hmuh zi i nan ra ngai le nan ṭhathnempi lem zik lo. Curuangah khan kha nan thinlung tein kha ziang zawn ah ha aw kan innsungsang in ka pumpak in ka ṭhathnempi thei ding timi lungput thaw in kha i nan zir ding i kan zir khawm ding i cutawk ahcun ṭhathnemnak kan ngah ding ka beisei. Le kan von siar khawm pei Luk bung 11 cang 28 kan zaten siar tlang uh si. Jesuh cun Pathian thu a thei i a thlun taktaktu pawl cu mi thluasuak an si sawn, tiah a ti. Hitawkah nunau nu pakhat in Jesuh ih thusim kha a ngai i thusim a thiam a ti, mak hi a ti tuk lawmam i thazaang a ngah tuk si ding. Curuangah Jesuh hnenah a timi cu, ai, nangmah a lo hringtu le nangmah a lo tuamhlawmtu cu nunau hmuahhmuah mi thluasuak bik a si, tiah recommend a va pe, a va lawm kan ti ke cu. Asinain Jesuh in a timi cu Pathian thu a thei i a thlun taktaktu pawl mi thluasuak an si a ti. A pakhatnak ah Pathian thu thei dingah ziang a ṭul? Pathian thu thei dingah ziang a ṭul? Bible siar a ṭul. Cule Pathian thu ngai tam tla a ṭul. Si ka lo sawm. Curuangah kan theih lomi teh kan nunpi thei maw? Thei lo ho khaw. Ziangruangah Putu Plaza ah kan feh? Putu Plaza ah um ti kan theih hmaisat ruangah a si. Ziangruangah Malaysia ah kan ra? Malaysia ah um ti kan theih hmaisat ruangah a si. Si ka lo sawm. Kan theih dah lonak hmunah kan theih lomi thil kha kan va tuah dah lo. Si ka lo sawm. Curuangah Pathian thu a thei a ti ruangah thei ding hin ziang si, thu ngaithlak zir hi a ṭul. Ruangah innsungsang thu khal hi Bible in ziangtin ha in sim, Bible in ziangtin ha in zirh ti hi kan zir i kan zingzoi taktak a ṭul. Curuangah Bible in zirh dan vekin kan nung lo a si len, Pathian thu in sim dan vekin ke kan kar lo a si len, innsungsang nuam, innsungsang hlawhtling a um thei lo. Maw, curuangah tuiṭum ah Khristian innsungsang nun kan zir ding tikah hin Bible kan kau tam zet ding i Bible i kan luh caan khal a um ding. Ka rak zingzoi kan Falam Bible tui Sa Hre Kio in lehsakmi ah khan innsang thu i kan Bible ah voi 288 a lang. Vanram thu hnakin hremhmun thu hi a lang tam. Cu hremhmun thu hnak khal in innsungsang thu hi, innsang timi hi 288 rori a lang. Cumi in a langtermi cu Pathian thu hin innsang thu hi a rak ret thupi tuk ti hi a fiang a si. Curuangah tuizan caan ah Pathian thu a thei i ziang si, a thluntu a ti ruangah khat lamah theih lawng khal cu rak tawk lo lala si lo sawm. Theih hmaisat cu a ṭul, asinain kan theihmi kha ziang si, a takin kan tuah suak ding. Tuizarh sungah khan kha kan theih ciami khal kan theih betmi a um men ding. Hrekkhat cu kan rak theih hliah deuh lomi, kan theih tharmi tla um ding. Cui kan theihmi kan thlun lawnglawng ah khan a tuah suaktu lawng kha ziang si, mi thluasuak in ti a si. Damnak si a um ti kan thei, kan ei duh lo ahcun kan dam phah kem? Dam phah lo, si lo sawm. Khawm a ṭha ti khal kan thei, kan khawm lo ahcun kan hlawkpi kem? Hlawkpi hlah. Rawl ei a ṭha ti kan thei, rawl kan ei duh lo ahcun kan puar kem? Puar hlah. Cuvek cekcin khatlam ah Pathian thu kan zir kan theih kha thupi tuk. Cui kan theih lawngah kan duh tawk a si le khon cun ziang si a ṭhahnem lo ding. Ruangah tuiṭum kan zirmi pawl hi thirhal ciamco an si lem lo. A tak rori kan hman cih thei hngal, kan tuah cih thei hngal a si. Ruangah kei ka ruat ih innsang kan din cengceng cu, innsang kan nei cengceng cu, nupi pasal kan ṭhi aw cengceng cu, leilung tlunah nuam zetin kan dam sung tawite hi kan duhdawtmi thawn, kan fale thawn kan hman tlang ding hi thil thupi bik hi Pathian sang tuah cu ka retmi si. Aw, curuangah tuizan caan ah Bible sung le Bible leng ihsin ziangtiin mi in an rak sim ti kha kan von zoh khawm ding ih, le a pakhatnak ah mithiam pawl a si lo len innsang thu a zingzoitu pawl in innsungsang thupit zia an tarlannak ah khan ziang an rak sim, an rak rel ti kha kan zoh khawm ding. Hitawk ah hin a tlangpi thun ka ron rel cia ih thil olte a si. Ruangah tuizan ah cun innsang thupit zia kha maw, Khristian innsungsang kan zir ding ih, cui Khristian innsungsang cu ziang tlukin a thupi timi kha tuizan ih ka rel hmuahhmuah hnakin a thupi lai timi khal kha nan thinlung ah nan pai ding. Ruangah thil hi maw a thupit zia kan theih lawngah hin hau kho. Kan nunnak ah, aw, hihi cu ka daithlan a theih lo. Hi cu ka hrangah a thupi tuk. Hi cu ka fate hrangah a thupi tuk. Ka innsungsang hrangah a thupi tuk timi hi kanmah ah kan feng lawnglawng ah hin a har a si khalen kan tuah duh. Si lo sawm, a hla a si khalen, maw, ziangvek a si khalen kan caan khal kan pe mei si. Na innsungsang a thupit zia, ka innsungsang a thupit zia kan thei lo ih, kan ṭhi aw men ih, kan nei aw men ih, kan um sawhsawh men a si le ciang si, innsungsang thu kan buaipi lo ding. Cu kan Laimi tamtak innsungsang ih kan tlaksamnak khal hi ziang ha ti si len innsungsang thu a thupit zia kan theih lo ruang a si. Cu tuizan ah hin hi pawl hi kan zir ding. Cumi hlanah rong luh bet duhmi te ka nei ih, hitawk ah hin ka rak timtuah ih, hitawk ah ziang kha lo le a tlen lo ruangah, malte hitawk ah ka ron lo hlawm ding ih, innsungsang kekkuainak le ṭhenawknak ah hin, Pathian thu in sim le in zirhmi thu tuiṭum ah kan zir ding ruangah, cumi lakah ih ziangti vekin ha Pathian a ngaihsakmi le Pathian a ngaihsak lomi, biaknak lam a ngaihsakmi le biaknak lam ziang a siar lomi karlak ah hin danglamnak a um maw timi kha ka rak zingzoi ih a mak zet. Innsungsang ṭhen aw, innsungsang kekkuai, cumi pawl khi Khristian a si ah maw, Khristian lo a si khal len, a tlangpi thu in biaknak a ngaihsakmi kan ti kei cu. Cumi pawl karlak ah hin ṭhenawknak hi a rak mal zet. Hinah hin professor pakhat Bradley Wright timi in ih a cabu ah a rak nganmi ah hitin a ti. Khristian lakah maw? Khristian lakah punghman tein biakinn a khawmtu lakah hin a ṭhen aw hi zatek ah 60 an um a ti. Mak ho kho aw, cucu America base a si maw? Punghman te ih a khawmmi lakah zatek ah 60 an ṭhen aw. Ruah khat lamah a ruah cun aw, kan nupi hi kan fimkhur lo, kan ralring lo, Pathian thu vek te innsang kan nung lo si le, kan nupi kumkhua in kan dam sung an si kher lo thei. America ram ah hitawk a si va thleng mi tamtak va ṭhen aw ka thei si. Tu kan Laimi kan piahtana vivo si. Zoh ah Khristian punghman ih, punghman si loin a khawm khat ka von ti ding, sorry. A khawm khat deuh kan ti kei cu ti, a khawm khat deuh pawl kha Khristian cu an si nain khawm dah tuk lo lakah zatek ah 60 an ṭhen aw. Culen Khristian punghman tein biakinn a khawmtu pawl kha zatek ah 38 cu lawng an ṭhen aw. Aw, cule hitawk ah mi pakhat Bradford Wilcox timi khal in study a rak tuah ve lala ih cumi lakah zumnak lamah Pathian thu ah ti fefe a ding pawl kan ti kei cu. Punghman te khawm pawl, conservative kan ti pei cu, fundamental pawl kha zatek ah 35 lawng hi innsungsang an ṭhen aw, tiah a ti. Curuangah khat lamah kan rel a si len, Khristian menmen biakinn khawm dah lem lo nupa khal hi a him aw cuang lo tinak a si. Biakinn a khawm zet hman zatek ah 35 an ṭhen aw a si ah hin cun innsungsang hi thungaithlak ih kan fimkhur kan ralrin ca ṭul. Cule hitawk ah malte in ka von sim bet duh ih, ziang ruangah si innsungsang kekkuai, innsungsang ṭhen aw hi kan ram ah siseh, leilung tlun ah a tam tuk ti si len, a pakhatnak ah cun innsang kan din dan a dik lo. Hi innsungsang a hramthok a dik lo ṭheu. Innsungsang din dan hi a rak thupi zet. Hrekkhat cun nu le pa ih lungkimnak tla an la lem lo. Ai vak nam ih nam aw mei si lo sawm, khawmpi hrawng ih tong aw mei, ol ai tein si lo sawm, Facebook hrawng vek tuisan ah tla cun kha, hiti in duh aw lawk mei. Cuvek a si ih ruangah khan, culen zumnak lamah tla, zumnak bangpi tla hawl lem lo maw? Cuvekin an um ruangah ol ai tein an ṭhen aw ih, Judah dan ah hin a hleice in kannih leilung tlun dan ah kan ti kei cu mi pitling mah tein innsang a din thei cin kan ti kei cu kum 18 si. Amah lawngte cu Judah pawl cun kum 18 an kim men lawng hman si loin nupi pasal a cawm thei, innsang a din thei cin kha, cumi kha nupi pasal neih cu an ret. Hi kannih Laimi tampi nu le pa ih cawm ding ih nupi nei maw, innsang din an um. Khami kha ngah lo. Curuangah khatlam ah innsang kan din ding a si ahcun ka nupi ka cawm thei ding, ka pasal ka cawm thei ding tiin mah ah khan mai kut ke rori nu le pa rinsan lo ih kan ti kei cu ti ding thei ding level kan thlen a thupi zet. Culen, innsang kekkuainak lakah hinah ka rak timtuahmi lakah hi ka von bet duh hrihmi cu a tlangpi thu in kum no tuk in ei awk te innsang thupit zia hi kan thei lem lo. Innsang a thupit zia kan thei lo. Culen innsang kekkuai in ziangtluk in kan fale a hngawng a siatsuah ti kha kan thei lem lo. Tu ṭhimnak ah innsungsang ah ṭhen awknak a rung um, kan fale ziangti vekin an rung um ding ti kan ruat lem lo. Ziangahtile kan nauhak ruangah maw, pakhatkhat ruangah maw tla si. Cuih si in hitin ka von ti duh. Cule hrekkhat cu Khristian innsungsang, innsang nundan ding kan zir tum lo rengreng. Hitin kan nei a top mai. Mi ti dan dan, mi um dan dan in, kan hmuh dan dan in cawng ih um ve men. I von zir Bible in innsungsang thu hi ziangtin ha in sim, in zirh ti ngaihsak khal tum lem lo kan um. Ṭongkam dang kan rel a si len, innsungsang nuam din tum lem lo, innsungsang pitlin ṭhansohter tum lem lo khal kan um thotho. Culen hitin ka von sim bet duh. Hrekkhat cu cumi kan tum lo lawng hman si loin tuahsuak ding khal in kanmah ah khan vision a um lo. Ruangah tuizan ah hin si. Hi nauhak pawl thawn kan si a lut duh lo nawn men thei, ṭha nawn ih nan hmailam in nan ngaithlak lo ahcun hnaṭuan bang tla nan si ih sing tla ol nawn deuh men thei. Ziang ruangah tile topic kan hrilmi kha innsang thu a si, va thlarau lam thu nguaingau ti a si tuk lem lo ih kha nan ṭan deuh nawn cu ṭul men thei. Cule kan fale nau tete kha kan hnih thum ve tikah an rak vak phah ih kha ziang khal lo le nanmah rori khan hi lam kha nan focus deuh ṭul aw. Cu lo le khon ka culen thla thla in campi dik le ka lo sut phah phah ding aw, ka lo thei thiam. Ziangahtile sun ah hna nan ṭuan bang seh te, cu ruangah khan kha tu kha cu thuhmai hruai vong cang ta seh le. Kan siar khawm ding, cu lo le khon kha kan ihmuh tla suak pang ding ti aw. Innsang thupit zia kha mithiam pawl kan ti ding maw, Bible cekci si loin zirmi pawl in ziang thawn an tahṭhim ti si len, innsungsang nuam cu ziang si, vanram thawn an tahṭhim ih, innsang nuam lo cu ziang si, hremhmun thawn an tahṭhim si. Curuangah ziangtluk a thupi ti kha mithiam pawl in an rak tah a si len, innsungsang a nom, innsungsang a ṭhat hi cun hi lei rori ah hin vanram nun kan tep, kan cen a si, ti an ti. Amah lawngte cu innsang a nom lo cun, nupa karlak a nom lo cun, fate thawi karlak a nom lo cun, hi lei rori khalah hin hremhmun kan rak tep cia an ti. Hi ka rak sim dai nan mang lai maw? Kali area ihsin siamah pakhat kan biakinn ah zan ah thu i an em zan ah sim ih ka mang lai ringring. Pa pakhat in a thih zawngte ah a nupi thu a cah ti. Cu a nupi thu a cahmi cu ka thih le vete in a rang thei bik in kan hmuan tlangpa run ṭhi aw ti. Thucah a mak sak tak cu si ka ti. A ziang a so cu vek kher kher cu cah ding aw ka ti. A run ṭong tiang ka rak si uan sa zet ka hna sungah. Anih a sim pehmi cu ziang ha ti si len, ka thih le vete a rei hlanah kan hmuan thlangpa run ṭhi aw. Ziangahtile a dam sungah hremhmun tep ve rengreng sehla ka duh a ti. Umzia sawn cu a nupi ih mizia kha si ko lo sawm. Curuangah an nupa karlak nun kha a nuam lo zet, a se zet tinak si ding. Curuangah a hmuanthlangpa kha a nupi ron ṭhi dingin a cah, a sole a nupi khan a hmuanthlangpa ron ṭhi ding a cah cu a hmuanthlangpa thawn an ngai aw lem lo, an rem aw lem lo si ko ding. Rel duhmi cu ziang ha ti si len kan innsungsang hi kanmah rori in culen vanram nuam vek ih ser theinak ṭuanvo khal kan nei. Ngaiten ka ti, ka ruat rero, innsang nuam lo hi um thei ding hi a bang lo nain, asinain zoh rero ta sehla maw? Ziah so ti kannih Laimi tla cu kan duh bikmi kan nei cu maw? Tuzan innsang dintu khal le von lo sut ta sehla, nu le pa hramhram an lo neihter um lem lo men ding. Piang. Darling khi. Na nu hramhram lo neihter a si maw? Nangmah rori in nunau hmuahhmuah lakah si lo sawm. Nangmah rori hi timi si ko lo sawm. Voi tampi cu kan duh bikmi nupi pasal kan nei aw ko nain kan innsungsang ah voi tampi ciang si, vanram nuam hnakin ciang si, hremhmun kan bang zik caan a tam ṭheu. Ruangah ziangtluk innsang a thupi ti si len vanram cu minung lam ih kan ruah dan khalah nuam hmuahhmuah a kimnak ding hmun si lo sawm. Vanram kan von ruah le ve tein mitthli tlak riahsiatnak a um nawn lo ding. In duhdawt biktu Bawipa ih ṭaangnem ah kan ṭuan bangnak khal kan cawl ding. Vanram timi cun nomnak vawrtawp kha a sawh si lo sawm. Cule hremhmun kan ti le vete khal in ziang si, harnak pittawp kha a rel ve thung si. Cumi kha an rak tahṭhim ih tuzan ah teh ziang ha kan bang cio. Nanmah tein ka lo sut lo ding hi tusuh cu. Culole ka lo sut thuk tuk le thaizan ngolsan hai pang ding. Ziang ha kan bang tuzan ah hin nan nupa nun nan innsungsang kha von ṭuat uhla vanram nun kan tep ka ve tiin maw nan ruah maw kan innsungsang hi? A har tuk aw ai. Ka pasal a ngaihnak um lo, ka nupi a ngaihnak um lo. Kan rak nei cu ka sir aw tuk aw, tin ha kan um. Aw, kanmah le kanmah tuzan ah. Curuangah innsang nuam cu ziang si, vanram. Cumi thawn an rak tahṭhim. A pahnihnak ah kan von siar pei. America, Japan le Israel zaran ruah dan timi hi, zaran ti kha a tlangpi thu in an ruah dan. Ka rak zingzoinak ah himi thu hi innsungsang nomnak kan ti ke ti. Pumpak ih nomnak lungawinak hi mi pakhat in fapa si thei, fanu a si thei, nu maw pa khal a si thei. Innsungsang ah pumpak ih nomnak hi maw America, Japan le Israel pawl in mi pakhat in ziangtluk sang a nei thei ti kha an rak tahnak ah America cun zatek ah 75 ti. Cumi pawl cun pumpak ih lungawinak le nomnak timi hi kan innsang parah a ṭhum awn ti. An ret sang zet so khaw, si lo sawm, zatek ah 75. Curuangah kan lungawinak, kan nomnak hi kan sang parah a ṭhum aw. Cu kan innsungsang a nom lo cun a lengah ziang si, kan nuam taktak thei lo. Innsang a hlawhsam cun a lengah ziang si, a lem in kan nung ti tlung an ruat. Culen Japan pawl in 60 in pumpak ih lungawinak le diremnak kha innsungsang ah hin zatek 60 a ṭhum awn ti. Israel pawl khal in zatek 60 an ti ve thotho. Kan von zoh peh hrih pei sia, tlang uhsi, a pathumnak ah ziang si, nun hram bunnak si, foundation. Innsang in kan ra suak si lo sawm, cucu nun hram bunnak a si. Kan nu le pa ih hnen in kan innsungsang in kan ra suak ih inn kan sak zik tikah ziang si a thupi bik? Tawkah ka ret zo, ziang si? Foundation, cumi cu kan ṭong cun hram bunnak si, si lo sawm. YouTube ah khin zoh uh. Inn mawi taktak, inn ṭha taktak cim khi a tam tuk. Khi inn cim pawl khi an von zingzoi, an von zingzoi, ziang ruangah ti si len a hram bunnak, a foundation kha ziang si, a hnget lo, a puan, a dik lo, a ciangkuan lo ruangah khan rak si. Kan fiang thei ko ti. Cuvek cekci in innsungsang kan nun hram bunnak a si ruangah hin kan innsungsang a dik lo, kan innsungsang a ṭhat lo a si ah hin cun kawhhran khal ziang si, a ṭha hlei lo ding. Khawtlang khal a ṭha hlei lo ding. Innsungsang nun a hlawhsam a si ah hin cun kawhhran kan ṭhangso tuk ti khal hi theih cuang lo kho. Ziang ruangah maw? Kan innsungsang ah kan suah, kan innsungsang nun kha biakinn ah kan rak keng ih, si lo sawn khawtlang ah, tlawng ah kan rak keng, si ko lo sawm. Curuangah kan nun hrambunnak hi si a thupi tuk lawmmam. Culen, hitawk ah hin hitin ka von sim bet duh ih, zirmi pawl cun nauhak hi kum 7 kan kim ah hin kan thluak hi, kan khuaruahnak hi a pitling thluh zo ti si. Culen nauhak in an cinkennak hi a cak bik caan hi kum 8 ihsin kum 13 karlak ti hi si. Sangte dang kum ziat tu? 16. Sangbawi nang? 16. Bibik nang? 12. Peng? 15. Aw. Naomi, nang kum ziat? 9 years. Aw, si. A mak zet cu nan ruat ve dah maw? Nauhak lai Bible bung cang kan by heart hi tu tiang kei ka cing lai ho kho. Mizo in kan rak by heart pawl, Sam nambat pakhatnak, Sam 23 pawl, cuihsin Efesa bung 1 pawl, Mizo in kan rak by heart ih kan nauhak lai si. Tu tiang hi Mizo Bible ka hman lo na kum ziat deng ha si ding. Kan nauhak lai kan rak by heart mi kha ka hngilh nawn lo si te. Curuangah rel duhmi cu hi nun hrambunnak timi kan inn kan ra suak ih inn sung ih kan um sung hi ka von ti men ding. Kum 18 kan von ti men ke, tio, kum 18 sung kha inn sungah a tlangpi thun kan um ih, cumi lakah a hleice in zirawknak ah kan zirawknak caan ṭha bik cu kum 3 ihsi in kum 13 a si. Tu hi ka fanu hi kum 10, kum 11 kim zik thlang ih, oi, an dan dang zo kho. Tu Bibik tla hi kum kha in sim zo nan kum 12 a. Bibik a lo el vak nawn lo ding. Asinain tu hmanah hin amah te ruah dan nei zo ding. Sikal sawm Bibik tio. Dan dang tu ka fale kum 10, kum 11 hman maw? In el nawn lo. Asinain in kha anmah tein ruah dan dang nei. Kan von sim tam deuh le zirh tam deuh leng maw? Khi ang ha min el hran lo nain kha anmah ah khan lungput dang tein nei. Ruangah a thupi bikmi cu hitawk kan innsang hi nun hrambunnak a si ih ruangah hin inn mawi tak ih kan sah theinak dingah a foundation a thupit vek cekci in voi hnih khat cu nauhak lakah hin nu le pa ih zirh sim lem lo ih mi pitling an um. Asinain ruat rero au an mal zet ding. Nu le pa zianghman a si lo ka ti ke maw, ṭongkam mawi lo ah cang lo sehla. Nu le pa zu le sa ih ciah aw kan ti men ding. Nu le pa khi a ti ka ti pei. Pathian lam ih pumpe aw lem lo lak ihsin fanu fapa pahnih khat cu a ṭha a suak an um ko. Asinain an mal zet si. Cuvek an um hmanah a tlangpi thu in zirnak ah cun an nauh ciah ṭheu si. Maw, zirnak ah an buai tlangpi. Zoh rero la pastor, Pathian hnaṭuantu. Tu kan Laimi level khal in kan rinsanmi deuh pawl khi von zoh ah. A nu maw, a pa tal maw, Pathian mi, fanau kaihruaitu, innsungsang thupitertu an rak si deuh ringring a si. Curuangah hi caan hi a thupi tuk ih a hleice in kum 3 in kum 13 hi thungai thlak in innsungsang ah nun hram kan sawh hnget awk a ṭul a si. Maw, hi caan ah cun kan fale cu ngaingai tein ti le sim le zirh an ol tuk. Amah lawngte cu thingkung khal khi a hong tum deuh ah cun ziang si, na kuai tum a si de ziatin a um ding, a auh ding, a ding thei nawn lo. Nain a tet lai cun na duhduhnak ah si lo sawm na kuai thei. Culen hitin kan von ti bet ding, himi thawi pehpar aw in a palinak kan von peh ding kha kan siar pei ziang si, zirnak tlawng hmaisa bik a si. Kan thinlung te kan von ruah ding cu kan fale pawl a rung suah tikah ṭah bak lo thiam an nei lo cu. Curuangah blank paper hi vek hen si kan von ti men ding. Zianghman ṭah bak lo thil dang thiam an nei hrih lo ih hitawkah na suaimi mi kha ziang a um ding, a tang ding si ko lo sawm. Curuangah fanu ṭha, fapa ṭha, mi ropi neih na duh siah hin cun na fale si lo sawm, na hnenah kum 17, kum 18 sung maw, kum 13, kum 14 maw, an um sung te ih na sim na zirhnak kha a thupi tuk lawmmam. Nan kannih Laimi tampi cu ka ruat rero ṭheu ih Kan fale nun sim, nun zirh khi kuak fawh an thiam, nu le pa ih thusim ngai lo an thiam, an zu va in kan thawk a bang ka ti. Nan ti ve ko maw? Voi tampi ahcun kha, si lo sawm, tlangval an nei, fala an nei. Biakinn an khawm paih lo cin cia in ziang si, nu le pa in thusim kan thawk tikah, zirh kan thawk tikah kan tlai tuk ṭheu. Si lo sawm. Aw, curuangah tuan tein zirhnak tlawng hmaisa bik si. Na innsungsang ziang tluk a thupi. Curuangah nu le pa ih hnen ihsin an hmuhmi ṭongkam, nu le pa ih hnen ihsin an theihmi ziang hmuahhmuah kha an cawng an zir a si. Le panganak a siar tlang uhsi. Kawhhran hmaisa bik. Umzia sawn cu kawhhran cu ziang hrangah so? Pathian biaknak hrangah si lo sawm, Pathian pawlnak hrangah, Pathian hnaṭuannak hrangah si. Cucu kan innsungsang ah hin kan thawk tengteng a ṭul, kau deuh in neta ah hihi cu ka ron sim fiang leh ding. A paruknak ah ziang si? Sizung hmaisa bik. Sizung hi ziang hrangah a si? Damnak hrangah si lo sawm. Damnak inn si ko lo sawm. Nat pakhat khat dam lonak kan ton tikah khuitawk ah dam duh in kan tlan ṭheu? Sizung si. Cuvekin kan innsang hi kan nupi hrangah, kan pasal hrangah, kan fate hrangah damnak inn a si tengteng a ṭul. Ziangha kan bang hi zawn ah zir ding a tam zet, kan ron zir leh ding zan dang ah tampi thukpi ka lut lo ding hi tawkah. Na a thupi zet so. Pasal innsang ah dam lo a si, fate innsang ah dam lo a si le ziang si. Cu innsungsang cu a nuam thei lo si. Si ko lo sawm. Ruangah khat lamah kan fale tein kan innsang nuam an ti maw? Kan nupi tein innsang nuam an ti maw? A hleice in khat lamah kan pasal tein. Pasal leng ringring nupi nei si in um dah lo. Nupi veng hnen ih pawt ringring len paih zet pawl khi kan von zoh a si len, a ṭul ih len cu kha len ko ding maw? A ṭul si lo ih len paih zet pawl kan zoh a si len, innsungsang ah hin ziang si, an tuam dam aw ciah lo si. Fapa tlan lo kha kan von mang ding. A kir sal hlanah khan a pa ih inn a ngai a si. Si lo sawm, a pa ih duhdawtnak a mang a si. Himi tla hi a thupi khop mai, pakhat te ka run lo khilai ding. Hi lam kan feh hlan te ah nu le pa ih dinhmun in a hleice in kan Laimi dinhmun in fate kawk hi pa le pawl in kan thiam zet a bang. A tlangpi thun kan Laimi pa le pawl hi fate kawk kan thiam zet si. Asinain kan thiam lo zetmi lala pakhat cu fate thazaang pek le fate duhdawt hi kan zir tuk lo a bang. Patling pakhat fate thazaang pek a duhdawt thiam zet hi kan hmu mal zet a si. A hleice in fala, a hleice in fala nei le tleirawl nei, tu tholsam maw hi kum 10, kum 12 a hiang rual nei hi. Thungai thlak in nu le pa in kan ralring lo si len kan fale himi ah hin hi ti ngiau kuk a ol ngaingai, siatsuah ol ngaingai. Nunau cangsual pawl maw, fala cangsual pawl, tleirawl cangsual pawl khi zoh rero ah a tlangpi thu in innsungsang ih nu le pa ih ziang si, damnak si, duhdawtnak khop lo an si tlangpi si. A hleice in nunau tla cu an si tuk. Tuṭhimnak ah tleirawl pakhat a hung um ding ih a pa na kawk ringring ding, a nu na kawk ringring ding ih tlawng ah le mi nan rak hmuhsuam nautat bek, zinphuannak kha ṭul thlang cu si lo sawm. Cule vete cun hitawk ah mipa pakhat in, maw, mipa pakhat in tlangval dinhmun cun mipa sualral deuh le le deuh tla an si ah hin cun an thiam tuk Kawl pawl tla cu. An si dan vekvek an rak cohlang cu si lo sawm. Hitawk ah ziangti um khal le an rak cohlang. Inn lamah khan nute ka lo duhdawt tuk, na mawi tuk maw? Midang hrangah na sunglawi lo si khal len ka hrangah na sunglawi tuk timi pa ih hnen ihsin a um nawn lo, nu ih hnen ihsin um lo. Mi fate hmuah an fel tuk, mi fate hmuah an cuti khati. Nang hmuah, nang hmuah, mi fate thawn compare rero ih an nunnak ah khan nu le pa ih lomnak, duhdawtnak khop lo fanu khami pawl kha tlangval pakhat khat in maw, I love you, maw, I miss you, zingtin ka lo ngai, ka lo uar a ti ahcun khai nunau kha a um thei nawn lo. Ol ai tein a tlu mai si. Cumi hi kan theih ding a thupi ngaingai si. Ruangah nunau cangsual tam tampi le fale a siatsuah tampi khi hitawkah sizung cu damnak inn, in tuam damnak ding hmun a si. A lengah ṭap ih kan um khal le inn ah kan rung tlun tikah kan nu le pa hnenah zual kan ko ih kan dam. Si lo sawm, a lengah ziangtluk in hna kan ṭuan a si khal le kan inn ah kan ra sal ih kan bang khal len inn ah si lo sawm kan zau kan cawl. Curuangah kan innsang hi taksa thinlung thlarau ih damnak rori ah kan nupi, kan pasal, kan fate hrangah kan tuah lo a si len, hmun dangah damnak si an hawl, an lei pang a si len, a him nawn lo a si. A hleice in nunau tla cu an si hleice a si. Hleice in, hitawkah fala nan mal zet ih, fala nan mal zet ih, nan tlangval tete khal a thupi ve ko. Tleirawl pawl hrang kha a hleice in fala a thupi tuk khami kha si. Nu le pa ih duhdawtnak a khop zet maw, a khop zet von ti tikah khan kha khop zet in nu le pa in an duhdawtnak. Hitawkah nunau pakhat confidence a nei zet ih a pitlingmi kha ol ai tein an bum meimei lo, a tlu meimei lo si. Maw, tleirawl pek ih mipa ih duhduh an dirh an caih theimi pawl khi ruat rero uh. Innsang ah pa ih duhdawtnak a khop lo, nu duhdawtnak a khop lo mi si. Innsang ah zinphuannak an nei lo. Nu le pa nan mawhthluk an dem tam tuk, hitawkah nang maw, na mawi tuk a rak ti thlang cu maw? Nang tluk ih mi mawi um lo ti kha rak thei thlang cu. Cumi dinhmun khan an bo ah kha piat lo li ṭheu si. Cumi te ka von lo khilai duak. Le a netabiknak ah, pasarihnak ah siar tlang uh si. Acozah fate, acozah fate si lo, lo. Acozah ziang si, fate si. Innsang hi a ngaingai ten ti le khon cun pawlkom maw, a hlun bik, a upa bik khal a si. Culen a thupi bik khal a si. Ziangvek acozah khal in ziang si an neihmi? Hruaiawknak an nei. Si lo sawm, constitution le bylaw, kaihhruaiawknak, ukawknak dan an nei. Aw, aw, aw. Si ngai, si ngai. Cumi a nei lo cu ziang si, cuih ram cu ziang si, a ṭhangso thei dah lo. Kawhhran khal in ziang si kan nei, hruai kaiawknak kan nei. Innsang tla in kan nei a ṭul a si. Innsang ah kan nei cio maw ziang ha? Thawh caan kan nei maw, ih caan kan nei maw, rawl ei caan deuh te kan nei maw? Cuvek pakhat hman hruaiawknak kan neih lo le maw, a ngah lo so khaw. Fale pawl tla ih caan, TV zoh caan, ziangtinkim kha ṭul. Le, hi lam kan ret ṭha ding. Aw, hei hi mithiam pawl in Bible cekci si lo in a tlangpi thu in innsungsang a thupit zia an tarlan dan relmi si. Tizuat zo in kan von siar khawm sal pei kan zaten pakhatnak ah, innsungsang nuam cu vanram thawn, innsang nuam lo cu hremhmun thawn an ṭhim. Cule hi cu kan von kan men ding, zatek ah 75, 60, 60 maw? A hleice in pumpak in innsungsang ah hin nomnak kan ngah tin hmuh dan si. Pathumnak ah siar uh si, nun hram bunnak, palinak ah zirnak tlawng hmaisa bik, panganak ah kawhhran hmaisa bik, paruknak ah sizung hmaisa bik, pasarihnak ah acozah fate, aw, fapa tlanhlo khan a inn a ngai duahdo a si maw? A inn a rak kir sal tikah ziang si, lungawinak, nomnak a co sal a si. A inn leng hrimhrim ah khan nomnak taktak a hmu lo le. Bible in in sim in zirhmi kha kan von zoh khawm sal ding ih a tawi zawng tein a pakhatnak ah siar tlang uh si. Pathian ih dinmi, innsungsang timi hi Pathian ihsin a thok. Semtirnak bung 2 cang 21, 24 kan zoh si len Pathian in Adam kha zo si a pek kha nupi ah Evi a pe ih Pathian rori in kutsih ti ṭongkam a um lo nain Adam ih nak ruh ihsin a lakmi a si ruangah a hmin khal kha Adam in a sak si lo sawm. Curuangah pumkhat ah an cang timi kha kan hmu. Ruangah innsang timi hi Pathian in a thok ih Pathian in a dinmi a si. Kana mopuai khalah kan Bawipa Jesuh Khrih amah rori an sawm ih an harsatnak khal a bawm ve a si. Ruangah innsang din timi a thupi tuk lawmmam ih Bible hin kan von zoh a si len hiti in Semtirnak cabu hmaisa bik ah innsang thu in a rung lang ih Thupuan khalah ziang si, Bible a cemnetnak khalah innsang thu thotho in a khar sal. Curuangah Pathian ih dinmi a si. Cumi cun a thupi. Cu innsang dinnak ah cun thil tampi a tel nain hitin kan von peh ding. Suahlannak bung 20 cang 12, 14, 17 ah hin ziang thu kan hmu ti si len Moses hnenah Pathian in ziang si a pek kha thukam 10. Thukam 10 sungah pathum kha ziang si, innsang thu thawn a pehpar aw si. A mak ho kho. 10 lak rori ah pathum kha innsang thawn a pehpar aw i, hitin a ti, 12nak ah cun in rak cawng uh, nan nu le pa nan upat pei. 14nak in cawng sal uh, ṭaangṭawm sualnak nan tuah lo pei. 17nak in cawng sal uh, mi thil nan daw lo pei. Aw, hleice in mi nupi maw? Mi nupi uar, mi nupi ngaizawng, mi nupi uar sawn maw? Kan zoh a si len, thukam 10 sung rori khalah hin innsungsang a thupit zia hi pathum rori a rung lang si. Cumi ah innsungsang a nom theinak ding hrangah cun fate hrangah nu le pa upat, culen nupa nunnomnak ding hrangah ṭaangṭawm sualnak lak i ralrin le culen mi nupi maw dawt lo ding kha. Culen Matthai bung 5 cang 32 kan zoh a si len, ṭhit um awknak neihnak hi, neih awknak hi Pathian thu in uirenak, ṭaangṭawm sualnak le ziang si, thihnak siar lo in ṭhen awk siang lo. Ziang thu hna khalah curuangah nupi pasal kan ṭhit awk hi ziang si, dam sung hrangah ṭhit awk ding si. Aw, ka sim ringring ṭheu, leilung tlun hnaṭuan dang cu kan ṭuan tam deuh deuh hi ziang si, kan expert deuh deuh, asinain nupi pasal cu kan neih tam deuh deuh le ziang si, buainak kha a tam deuh deuh si. Fa hmaisa, fa neta, ka fa na cuti lo, ka fa cu na cuti lo, biahtala pung deuh deuh, panga na neih le pung deuh deuh si. Curuangah innsungsang hi kan din tikah Pathian thu thawn kan din i, Pathian thu vekin kan din i, nu le pa ih lungkimnak thawn kan din a thupi zet i, dam sung hrangah maw, nangmah lawng rori timi lungput thawn kan din ding thupi zet. Le culen a pahnihnak kan siar sal pei kan zaten, Isaiah 8 cang 1, hitawkah thupek kan hmu. Cui thupek cu ziang ha ti si len, hitin keimah lawng rak zoh mai uhla. Siangpahrang Hezekiah kha besia zetin a na, si lo sawm, kan thei thluh. A thi zik thlang i, Chin Standard Version cun ziangtin ha ti, rei na nung nawn lo ding. Curuangah Bawipa in thu a pekmi cu na innsang felfai tein ziang si, timtuah aw, a ti si. Cumi in ziang a langter? Innsang thupit zia a langter, si lo sawm. Curuangah kanmah tein kan hlawhtling zet men ding maw, min in uar zet men ding. Hezekiah tla khi ngai tein ti le Pathian a duh zet si. A hnaṭuannak tla a hlawhtling zet si. Asinain a tawk lo. Na innsang, ziangtin a ti, felfai tein timtuah aw, a ti si. Cun tuizan caan ah kan pumpak in pa le tla biakinn kan thleng men thei, nu le tla biakinn kan thleng men thei. Asinain kan sungkim Pathian in kan innsang timtuah ding ti. Asinain Hezekiah siangpahrang cu riahsiat za in kan zoh a si len, a innsang timtuah dingah Pathian in a thlacamnak a theihsak i kum ziangzat kha nunsaunak pek bet kha kum 15. Kum 15 a pe nain a fapa Manasseh kan von zoh a si len, a innsang ṭha tein a timtuah lo i, a pa i dungthlun lo in, Baal le dik lo zetin cutin a rung nung kan hmu. Aw, curuangah a thupi ngaingai. Siar sal uhsi, pathumnak ah Saam 68 cang 6. Aw, inn umnak a pe. Ziang ha ti si le hitawk ah hin Bible bung cang ka run siar ding i, a Bible bung cang kha tawite a si. In rak cawng uh, inn nei lo, lungleng, vakvai pawl umnak innsang a pek. Cumi cun lungawi, Pathian in innsang kha mi lungleng umnak nei lo vakvai pawl hrang khalah ziang si, an lungawinak hmun, an lunglen a rehnak ding hmun ah a tumtahmi si. Curuangah ngaiten ti le nupi pasal kan nei maw, ka nu ka ngai tuk a dik ve ko, ka pa ka ngai tuk a dik ve ko. Asinain nupi pasal kan neih hna cu, cunak cun maw a si, ka pasal ka ngai tuk, ka nupi ka ngai tuk ti kha fuh deuh sawn. Amah lawngte cu kan nu le pa kan hngilh khopkhop ding tinak si lo si. Kan thinlung, kan ruahnak kha kan nupi le kan pasal le kan innsungsang ah a um a nuam ding a si. Voi hnih khat tla cu nannih te nan si ve maw, kei tla cu ka nu le tla hi ka hngilh phah zikzik ṭheu lam. Nan hngilh cu a theih lo. Hngilh cu kan hngilh lo ding. Innsungsang nupa karlak kan nom tikah ziang si, midang hman kan hngilh caan a um ṭheu si. Cumi lakah khan kha. Asinain si lo sawm, ka nu ka ngai tuk, ka pa ka ngai tuk ti ringring i innsungsang nom lo kha a fuh lo ding. Si lo sawm. Aw, le a palinak ah siar sal uhsi, innsang ṭha lo, nuam lo a rah suah cu dingsuak thei lo. Bible ah a fiang tuk. Zokhal si lo sawm, khua le khua, ram le ram, innsang an do awk ahcun ziangtin ha ti, an ding suak thei lo ding a ti. Curuangah nupa ṭangtlang lo cu ziangti zawng khal in dinsuah theih lo. Si lo sawm, Bible sungah Mark bung 3 cang 25, Matthai bung 12 cang 25nak ah pakhat ding kan vun siar pei, in rak cawng uh, mai innsang. Oh, sorry, ka siar sual. Innsang pakhat cu ṭhen aw in anmah le anmah an do awk asile, cui innsang cu a ding suak thei lo ding. A fuh tuk aw ti uh law, in cawng hrih uh, innsang khal amah le amah a do awtu cu a tlu ding. Lungawi, cumi in ziang a tarlang ti sile, innsang a thupi tuk a si. Curuangah innsungsang a nom i, innsungsang a hnget kho i, innsungsang a hlawhtlin dingah cun ziang si, kan innsang kha do aw lo in ziang si, kan ṭanrual, Bible zirh dan vekin, Pathian thu vekin nupa kan nun a ṭul a si. Cun Pathian thu vek kan nun theinak dingah cun nu ih ṭuanvo kan theih a ṭul i, pa ih ṭuanvo kan theih a ṭul i, fate ṭuanvo khal kan theih a ṭul i, kan theihmi vek kan nun suah khal a ṭul. Si lo sawm. Curuangah nupa phun aw ringring, to aw ringring cu fate khal an fereu thluh. Thungai ho kho. Fate khal an fereu thluh. Zong ka lo theih lo kho maw? A lo ṭhih pang le in ngaidam ah maw? Zong ka lo theih lo so ko hi lam pha maw? Nupa phun aw tam tuk, to aw tam tuk ti vek kha maw? Fate pawl khan fereu thluh, fuh thei lo. Khatiang lawng kha siseh. Cu lo le khon a vong pin tuk pang ding. Panganak ah siar sal uh si, upa tlinnak ih ṭulmi a si. Kawhhran upa si kan duh cio. Tiau. Kawhhran hruaitu tla kan upat, asinain Bible in kawhhran upa mi pakhat in a ṭuan ding a si ah hin cun qualification tlinnak a retmi ciang si, amah ih innsang ṭha tein a uk le a hruai theitu a si ding a ti. Cumi in ziang si, amah ih innsungsang hman ṭha te a uk thei lo ahcun ziang si, Pathian ih kawhhran cu ziangtin ha a hruai thei ding a ti. Curuangah Pathian kawhhran ih hruaitu kan si hlanah pa kha ziang si, mah ih innsungsang, mah ih nupi, mah ih fate hruai theitu kan si a ṭul. Cun mah ih nupi khal Pathian lamah kan hruai thei lo a si ah hin cun fuh deuh lo ho kho. Cun ka nupi keimah ih dinhmun in ka hruai thei a ṭul. Ka nupi kha ka rawngbawlnak ah pastor ka si, kawhhran upa maw ka si, rawngbawltu maw pakhat ka si, ka nupi kha, ka fate kha Pathian lamah ka hruai thei a ṭul. Cumi ka hruai thei lo lo, Pathian kawhhran ka hruai thei ding. Ka nupi le ka fate ka hruai thei lo ahcun a cang thei lo. Ruangah kawhhran hruaitu hrangih tlinnak ah hin Bible a rak ret. Le in cawng sal kan zoh, oh, kan zate kan siar tlang pei paruknak. Ahab ih innsang parah Pathian thin a heng kha a innsang Ahab cu kan theih vekin kha zum lotu Israel siangpahrang a si nain Sidon nu Jezebel a ṭhi ih, cu lawng hman si loin Baal kha nasa tuk in Israel ram ah khan kha Pathian dodal in a nung ih, Baal khal kha a hrangah inn a sak khat khan kha Pathian duh lo zawng in a um ih, Pathian camsiatnak an sang parah thleng a si. Innsang, innsang, si lo sawm. Culen Samuel bung 1nak bung 2 in bung 4 kan zoh a si len, puithiam Eli le a sungkua kha an cimit thluh kan thei. Si ko lo maw? Innsang pa bik Eli, ka van timi puithiam a si. Asinain a innsungsang a fate Hofni le Phinehas kha si lo sawm. Duhduh in an nung ih a pa in a hruai thei lo tikah an sungkua an cimit thluh si. Cumi in ziang a tarlang, innsang hi maw, nupi ka nei, pasal ka ṭhi ti men a si lo ho kho. Pathian in ṭuanvo in pe a si. Maw, mawhphurhnak tumpi kan nei si. Cumi kha Pathian in a ngai thupi ngaingai. Ahab innsang parah Pathian a thinheng, cui si in puithiam Eli te sungkua an cimit si. Pasarihnak siar sal uh si, Sam 106:17 kha leikak in a dolh. A tlem nawn lo in leikak in a dolh ti lawng. Zo pawl ha, Dathan, Abiram. Annih pawl kha Moses le Aaron an dodal ciamco si lo sawm. An innsungsang rori leikak in ziang si a dolh kha. Innsungsang, innsungsang maw? Bible ah. Le pariatnak siar sal uh si, Thufim bung 27 cang 8, bu hlum lo vate kha, himi cu a Bible kan von siar ke aw, in rak cawng uh aw. Mah ih innsang ihsin vakvaitu cu bu a hlum lomi vate bangtuk a si. Kha, bu hlum lotu vate cu a bu a him thei lo ding pi si lo sawm. Pakhat khat cu vek cek ci si. Mah ih innsungsang maw ngaihsak lo ih ziang ih a siar lotu kha cu a him lo a innsungsang tinak si. Tuzan ah cun innsang thupitnak vial lawng kan lut hrih ding. Le a netabiknak ah pakuanak kan zaten siar tlang uh si. Innsang ih rundamnak co kha kan von zoh a si len, Pathian in innsang kan neih le vete khan innsang rori ih ziang si, Pathian ih sungkua rundamnak kan co ding kha a tumtahmi si. Septirnak bung 6 le bung 7nak ah Noah le a sungkua an zate in si lo sawm, lawng sungah himdam tein an lut si. Suahlannak bung 12 cang 1 in cang 2 kan zoh a si len, Israel fate pawl kha Pathian in Egypt sung ihsin a hruaisuah zik te khan a innsang, a innsang in si lo sawm. Tirhthlah bung 16 cang 32 ah thawnginn kiltu le ziang si, a innsungsang Jesuh Khrih an zum ih baptisma an la. Cornelius le zo si, a innsungsang khal si lo sawm. Zakia le a innsungsang. Cule Bible pumpi kan von zoh a si len, mipum siarnak khal a innsang, a innsang in an hmin cazin ngan khum in a um kha, a innsang, a innsang in. Cuihsin Joshua in Kanaan ram ah Israel mi pawl a hruai lut ih a innsang, a innsang in ziang si, ram a pe, ram a zem. Joshua khal khan ziatin ha ti kha, Joshua bung 24 cang 15nak ah, kei le ka innsang cun Bawipa lawng kan rian ding kha, kei le ka innsang a ti si. Curuangah ka run khaikhawm ding tuzan ah nazi 10 hlan ah ka ṭheh ding ka lo ti kha, ka lo tiam a dik. Sa eng in innsang ṭha lo cun ziatin ha ti kha, rah ṭha, innhrang ṭha lo cun rah ṭha a suah thei lo a ti. Curuangah kan innsang ah kir in ziang kha remṭhat hna thok uh si a ti. Bible ah Mark bung 5 ah khawsia in miburpi in an luhhnawhmi Bible in a hmin a ngan lo mi pakhat a um. Khapa kha Pathian in a damter si lo sawm. Jesuh in a run suak ih midang in tlan aw tiah khua ihsin Jesuh tlan an fial lai ah anih cun ka lo thlun ding a ti si lo maw? Nan Jesuh in ziatin ha ti kha, awle in thlun aw ti maw? Ziatin ha ti kha, va tlung awla na innsungsang ah Pathian in mangbangza a lo tuahsakmi kha ziang si, va sim aw a ti si. Curuangah duhdawtmi u le nau pawl, tuizan caan ah, tuizarh sungah a thupi zetmi Khristian innsang nun kan zir ding. A zan khatnak tuizan ah hin kan innsang cio kan von zoh ding ih ziang ha kan bang. Kan innsungsang hi Pathian thu vekin a hnget tawk maw? Kan innsungsang kan nupa nun te hi dawt um kan si maw? Kan fale pawl in kan thuhla hi netah run rel ding ta seh, ziatin an rel ding. Ka nu le pa cu zingzan an phun aw. Ka nu phei cu phun paih tuk an ti kem. Ka pa si le ka nu thong ringring an ti pang kem. Kan innsang kan fale in an run rel sal tikah ka pa vek si ka duh, ka nu vek si ka duh. Kan innsungsang kha ka ngai tuk aw. Kan innsungsang vanram nun kan tep. Kan innsungsang a nuam tuk. Curuangah tuisun ni ah ka pitling hi thil mak a si lo. Kan innsungsang ah ka nu le pan in rak hruai dan a ṭha tuk si an run ti kem maw? Curuangah tuizan caan ah kan von zoh khawm sal ding ih himi pawl hi kan ruat sal ding tuizan ah. Thaizan ah cun thudang kan feh ding, hi kan zoh man nawn lo ding. Leice in hi ka run khaikhawm ding, Pathian ih dinmi si, innsungsang hi maw? Kan nupi, kan pasal hi Pathian ih in pekmi si, nupa nun cu tam ka run rel hrih lo ding. Pathian in a din vekin Pathian in a ngai thupi tuk ih zianghman in a siatsuah hi duh lo si. Curuangah ziang hliamhma hman kha tong lovin kha, ṭhen aw lovin damsung hrang innsang din kha duh. Curuangah Pathian rori rori in na innsang felfai ten tuah aw ti. Nu pawl hnenah Pathian in thu in pe, pa pawl hnenah thu in pe. Ziangah maw? Kan innsungsang a ṭhat lawngah kawhhran a ṭha ding. Kan innsungsang a dam lawngah kawhhran a dam ding. Kan innsungsang a ṭhat lawngah rampi a dam ding a si. Curuangah innsungsang felfai te timtuah ding hi a thupi tuk lawmmam. Culen kan zoh a si len inn umnak nei lo ih vakvai pawl khal inn ah hnangam te um dingin Pathian in a pe a si. Cu lawng hman si loin innsang a davaw cu an ding suak thei lo a ti a si. Si lo sawm, Pathian thukalh si. Nupa davaw hi Pathian thukalh hau ko. Nupi thinhengter hi Pathian thukalh ih nun si. Pasal thinhengter Pathian thukalh ih nun si. Curuangah mah le mah davaw cu si lo sawm, siatsuah awk cu ṭhanso a theih lo ṭumsuknak a si. Upa tlinnak rori kawhhran hruaitu si ding khal hin ziang si. Innsang, nupi le fate hruai thei a ṭul. Pathian hin standard a ret si maw? Innsungsang thupi tuk lawmmam. Innsungsang a daithlantu Ahab te innsungsang, Eli te innsungsang parah Pathian a thinheng a si. Cuih si in hitawkah Pathian minung pawl a dodaltu, Moses le Aaron pawl dodaltu, Dathan pawl kha an sungkua sungkua rori in kha an cimit an thi a si. Kan von zoh a si len innsungsang ngaihsak lo, innsungsang ziang a siar lo tu kha bu a op lo maw, bu a hlum lo vate vek a si, a him lo, siatsuahtu lakin tinak a si. Curuangah a netnak ah cun Pathian hin kan innsungsang hi sungkim te rori in Malakhi sung khalah fa kan neih khal hi ziang si, Pathian minung ih an cam ding kha Pathian tumtahmi si. Curuangah kan sungte rori in ih rundamnak kan co ding hi Pathian a duh bikmi si. Rundamnak kan co lawng hman si loin innsungsang nuam, innsungsang hlawhtling, innsungsang dawtmi damsung pawlte ah kan si ding hi Pathian in duhsakmi si ruangah mithiam pawl in siseh, Bible in siseh, tuzan ih hiti in simzirhmi pawl kha kanmah le innsungsang ah tuzan ah kan ruat sal ding ih kan tlung ding ih nupa tla in va ti ti cia uhla ih hlan te ah ti thlacamnak tla nan neih ṭheh le tuzan kan thuzirmi kha ziang ha bang kannih nupa te himi zawn ah khuimi ha kan sam deuh. Ziangtin ha, kei hi ka luar tuk maw, ka ṭuanvo ka ṭuan neh lo maw, maw ziangtin ha, nan nupa tein tlan himi pawl hi von rel tlang uhla ziang zawn ah kan ṭhan ṭul nan ṭhangso ding. Cumi ah khan Thlarau Thianghlim bawmnak thawn nan ṭulmi tete cu Pathian in a lo theihter ko ding tiah ruahsannak ka nei. Curuangah kan innsang hi a thupi tuk ih kan innsang rem ṭha dingin tuizan a si in kan thinlung maw kan tharthawh in kan innsang cio ah kir sal uhsi ti kha netnak ah ka von lo sawm duhmi sehla Pathian in kan sim kan zirhmi kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.